Sini burirok gari obo safety kre tabukle tamle nukjakimba nogobo safety kre Sini burirok gari obo safety kre fatar obo safety kre tabukle tamle nukjakimba nogobo safety kre nga hai lamsugo bayarongno ani o channel Tinini kaisa saya gotona khanatoya gotona selengmasija gotona belake joli jangmani gotona goti thangka o gotona tuino o video no senam pikang tini hangkai norok o gotona ni khanaka kai norok bo nukhangka kai joli jangnai alkhai to belake no sebe selengka jobo joli kha bunase musungui thangka amti hei borok rongno tamle hinba nijini nog malik se chini dofani Tiprajwk mangni no sopre sotang khlaika yak romkha kokje rok saka o video norok fulkai nakhakai sawi manane tebo kahamke borok ni logi tamo ungkha iko video clip no kisa nai din norok mangno sak motok tongnani Romphrena naijakmani tei sago yak jakmani nugo omahino belaino tongnani haiko Romphrena naimani nok bari nok Malik haiko bara Malik sengla mani bai belaino wanam sinsa o building no aguli bubogra khorni edinogorni 5 number goli hini hanjako nok ni Malik se chini Tiprajwk manai songno hamia samung khlaina logisano yakro mu sotono o video no norok full kai naikhai saimanano Tamni hinba Tiprajwk nugui da oba haike hanam pinang khlaijana nangkhana Tiprajwk busama mang Romphrena nangkhana salbrum no thakle kare choya kare Tiprajwk rok tipra sab busarok Tiprajwk rok Romphrena gi tongo salbar kore kare salkisa sugango chung nugui manka Bisramganj train station Bisramganj so kaisa bus malkhung choli jagano chini Tiprajwk burino Romphrena naimani abo haino hai te kaisa party mo ngai thangjoka mia hor thanayo iko ani rogiwo tongo Khoroknwi rungsrungwi tongnai rajakhor aguliwo tongwi rungsrungwi tongnai Khoroknwi o Khoroknwi nyongno nok bugra Romphrena ni bagai chaitokha tabo boba haike borno Romphrena ni chaitokha te boba hai kokborok saka borni khukti jungkhana nai Mia horo norok ni kaisa party mo ngai thangka haika ba incident ngai thangka a incident boba haike angka lukurono kisa strike reke shawikhnari Jeng iko do like around 1 AM khana ge jeng pore pai wei jeng pore pai room kutung okhe ba jeng bai ro thangai balkani iko gana chusunu aro thangai ase ge tong lai ka do ke tong ge Malik kisa tong the phai ka do Malik phai wei jeng no suddenly uklo ko phai wei mane sikrima hai ke phai wata ke jeng bai kisa ge munai ka ta Malik ba ke bo jeng like bini kok samarok ta mujane hai tong ko do like ate Tam chanani patai phaing tong kata angke jeng sawoto oi nang mane hindi bai sawoto sawota meteri ko pesa dunga tu mere sa soega kya ऐसे amai ke sawota ke bo sawo ang nang ang bai thuya ke ang no oro area wa ton galak ang oro area ni don sa ti ro ke sawota ke jeng ba kiri bai kono sari ya siring ke tong kata ke bojono dam ki rogri udo ke jeng siring ke tong lai kha ke ang video khaiga na hini tongma si bojini phun segina khado ke jeng bo siring ke no tong lai kha ta kirima ba bri borok ba horo ba joto thulai jak ba ke jeng bo siring ke tong khado ke bo kok samani bo bat par hai no hai talimali kok sai tong kata ke jeng bo uncomfortable khata ke bo hai no jeng no sungo do nang atike khaini de ang no rang riwa no rang busuk nang sadi rok hinu do ke bano sawo ang no oro poilani simi nuk phano nang hamja kha ti ro ke sawo ta bano ke bano sawo do ikomo hine nang poila tangai ang bai malai lia ang nung bai kaijak khamung nung tribal borok ang le tribal buri ro na hamja go ba ti ke sawo do ke bano sawo nang ano nanai di rok hine mane chengra ding kha ta mung khang bo saime yang ba hai kono sai ta siring kan tong kha Malik ba kotor bileng ke respect ri tong kha ta jeng bo siring kan tong lai kha ke bo kok sama bo hai mane tam sanani lairuk tong kha ta ke jeng te wa sa sapi bo do nung sai de man jeng oro ang building o sabo no ma khai kai nei mane ati rok ta ke jeng bo hai no saime yani saka ta ke bo joto ni bumung na kha do ang bumung sana na musukli ya boroni bo kaisa personal tong go ba hai de jang bo sana musukli ya ke bo
boroni bagai hami hami no sai tongo dang ke jeng saga tangi ningle jeng no sai tong ba ati horogo ni jeng ruma phai nai mas do chini yak Romphrena ru go jeng kuni no arota ang jeng phun bo segi najak bo inge jeng no bo sawo hindi one night stand khainai ni jeng sawo do inge bo ani yak ro hai grom khado ang saka tarom di ne nang ani babu hai soman sini sakata inge bo ani yak romo ani kansili romi sawo do ta ma sangi namo kansili chi bung kha ne bo sawo ta nang ang bai tong di ang bai kai jak pai sidi ang no kansili iko dami na pai ri wan ate ke sawo ta mane binamo ko inge te musa sung khata inge bo no sawo do nang iri ang bai kai ja phon na nang ang bai one night stand khai di ang no kansili ro pai ri nam te saw ta khang sa gang no kansili pai nan bai kok sayale ang ani rang tong ang pai wan no ang chi phon thunai ani icha sila he de ke bo kok sama ro like o sexual o ma hai do kok hai sai tong kha do sung no mane bini loi ro hai ro mi tong khai ke yak bai bo symbol ro phu phu na tong ta bin loi ro inge bo chung no saw do bo no nai si ke saw ta mane chung no saw ta no ro bai kok sama ani loi tor tong kha ati ro ko saw ta mane jeng still student respect ri tong bo no kotor hine bore kaisa busa bo manjak si busa bo bore tong do ga ati ro angui jeng bo hai nogo bising hapna ni bagi kisa mo nai lekata idea ro khai lekha do angke kisa bole chini gana phairuk jeng bo hasal thangruk hor bile kiri bile jeng bo bore borok base baserai angke se po hai tong lai kha do angke like 140 ro khana do angke ang bo kharu an don lo yag room frewi no ang room bising to phai ka do angke bo refrejak si an to ka ba hai ke no khai kha do bo angke ang bo jeng kni no dungui bere khata chini to ka lo khai ka angke bo chini window bo no khai ka an ama bo bas thui tong ma si bo basai thang ka ama bo angke ani dojo doro o ma khai ka do angke next room ke an dara tong ta angke ang bo dara ni room no khai bui o chini middle ke partition tong ta angke ang yang te no thang ka dara no saka dara te in tongo malik jung no refre tonga ti ko sai tong ninke boro jole jakha angke ani dol bo bin dara no kol khai ka angke bin dara bo phai ka joto phai lekha angke kok bang lai khata kok bang lai ke bini ko jung no mo khai mane malik ni busa ke malik phai ka do buri chok angke bo phai wi mane ati kheng tongo chini si chaya angke bo tam sate bo sate bo awai sapon ati ke ya kho jeng bara rima busuk among kha like 14 years de busu jani years ka awai sapa khnaya ko no si first time hini sauta sungno inga bo jengna hamya sama kelai khata te hai de inga jengla kaisa chirai khosi hinma na sang still class 12 khosi chang inga jeng tamo jengle lasi mung hai de bo ati ke sana ni jeng akong iktin bo kaya khong ga jeng ba lasi wa ati ke kok sama bo inga bo chini dol bo ya musang bo ya inke bole like kotor si like babu hai si bole inke bo hai no kok sai tong kha do inke ang ani dolo to phai ka inke kok bang lai kha ti ke inke eko owner ati ro sauta sungno like berma hai ke sauta inke jeng bo sakata direct mini busani tomong sa ate hain bagi jeng bo sawo jeng cerai borok le dara sagala kunu din hai de jeng je ingmani je nukman jeng sanai jeng joto no sai tong bo no gai pa no bini busalani buhi phai do moko koto khano sawo yak siwa no hai ke proof hai ke tere pas proof hai ke hani wano do inke ang saka nung ang bo hindi bai sakata तुम भी एक लड़की हो मैं भी एक लड़की हूँ आपकी भी एक बेटी है आपकी बेटी के साथ भी हो सकते हैं मेरी बेटी के साथ हो सकता है डायरेक्ट साखा इनके बो आनो मको कोटो मा नाइसी के थांग पाइ कांखा बो कोनो हिनलिया इनके बन परे के चंग तोला थांखा इनके पुलिस रक फाइका इनके कक सालाइका इनके पुलिस रक बरक दारिं ना किन रक दारिं ओमलां साइमा yang narmas engjak apro mane like kiriwi kap ma rok इनके चंग साइमा लियाता Mia sini da oba hai incident angka lai thang jora rogo no rok no kuno tai serak sarak kun kok hamya rok sa saka gi rogo ini jeng boy wai sa puno kok le salaya hai pon daily le ren no guta mane jeng teris thang pro rok bo bono no go hai pon bon jeng no wai sa puno kok sung ya do jeng bo bono kok bo sung ya ke mia se first time ati ke bo jeng no phai bi sikri phai ma hai ke kok sa phai bota Mia o je jora wono rok no oba hai kok hamya sapai pro bo hai ke phai te to madras rokani phai bo cho ke phek se to pura ke bo duti siming sikano shat bo gre ko bo gre lasima sangsa ta ti rokhe kaisa jengba bini busa haisi bile पुलिस हेमन या गुलो तम साले के पुलिस रक बाइते बनो रंग बजत लांका oi la ke do iko mo tia saros phaibo borok serious na ya borok jengno sawo
amo tongsithong norok solve khaibe amo haike sai tonglai ta angke amo jeng je engmani bui phano engmano haye de jeng bori borok jeng nijeni bagi saksani bagi jeng basai ka sabo basanani jeng jirai do sikli phano kono phanangkha jeng jin bagi sabo basanai jeng bori borok jeng ma basanai ta ingke tia saro kun serious naya do o wansano bono no amo khai tongo ta bobai no amo thang tongo ta bono te ti sau do angke ambo direct joto kok sapai rikhata angke chini officer kaisa chini borok no debor ma ang bu mungle pogi thangka bo phaika do angke bo ano kok ksak joto sangkhata angke ambo joto saka andon bo sangkha angke jeng joto no salaikha ingke boni porike bo ano sabota norok thangge iko women police station no thangge amo file log silai dini sabota ingke apro around 4:30 rong khana ingke bon pori chengbo thangkha dara songbai no thanglai wi joto first ke edinogor thango edinogor police station thangge bo iko wansani bagi mo khaika tangke bono affair khaya ko like bono eres khaisa kar ingir kisa khna bota ingke boro to tabok toreno kri khaisa khna ingke bon pori chengbo thangkha police station no khailekha ani bai song boro joto help khaika ta ingke phaiwe ingke oro bri police station no brini aro bo kono serious naya borok just like normal haika tongo just means like omo haino important ria borok like hai normal hai omo tini ingke khna bangna ate ki borok tongo to serious banaya kisa banaya just jungno bo musung address sungo number rok sungo kono bo khaya just borok muni tonglai bongke jungbo tamo khaina ni hai deba police phaya sakang je obo hai party mung mani ulo o building borok ke bo noroni ren onor no butok obo hai rok khlai kya he kisale wa laika kokle panglai khai pano wa masapano bulaya khota norok to video clip nukhona bujikhana bobai tamungkha sini dofani Tiprajwk manai bai tamo ongkha bo jotono khologoi saka ang a manai no belai khino salute dikha ang belai khino bono salute dikha bar ma saka ang tangli hinba bo omti khaye sahos khlaiye jeni safety no wansugoi bomti hai khorang tisaka je chini proshashon rongno bo nungui sanani sujuk nakha buddhi phaika belai no kaham kok omti khaino sung cholinani nangsinai bolte je somoyo je khaino sung cholima thangsinai haise kok jodi sung buskango video recording jodi khlaibe hangai audio recording khlaidi mobile ni juk joto yago no mobile to go jate proof kaisa tongkha hangakai bono phasi ria phano boje sakabana audio no nuk khonakai ba video tongkha hangakai bo belai khaino phasi jaktei engnai karon ta hinde omti khaino romui manai bono kahamke ingakhai kisa kok banglainai obono ang sanana musungkha monaino belai khaino hambai molaino nongomti khaino jotono no saos rimani phurungka je kubui tongkha hangakai khorang tisanani lasina kogya kirinani kogya jotono no hambai tinine o video obono ani senamung jeng jotono nijini safety bo khaimanani saimanano jotono no hambai